Nah, ada orang di pos nih. Widih, orangnya mah ngopi, tumben-tumbenan. Abis kena pakong kali. Yo, kata gua mah nyelonong. Ilokan gua mau ngopi nungguin kena pakong. Yuh, emang lu ngopi lewat status doang. Nawarin doang. Giliran ditanya mana kopinya kagak punya. Bangosan lu begitu. Ya elah Gil, berduit jasa lu. Nggak boleh berbau kata. Gua minta nih suyupan. Dasar tongor demek. Kayaknya mah doyan ya. Ini lu tumben ngopi sendewekan ayah. Biasanya sama si Bori. No, si Bori lagi gue suruh ambil makanan. Nah, begitu. Ngopi mah kudu ada makanannya. Jadi kan enak rencep. Deh, cocot giliran makanan ya cepet jasa. Si Bori mah ngambil makanan gak bukan buat ngopi. Eh, Habis buat apaan? no, buat jenguk si RT. Si RT. Emang si RT ngapa? Si RT lagi sumeng. No, tadi pagi gua ngeliat digonceng-gonceng bininya. Habis gitu dikerokin sama telur, ada kali 3 kilo. Waduh, ini mah jangan-jangan ini mah. Jangan-jangan kenapa lu? Ini mah nggak salah lagi. Kemarin si RT sama si RW habis ngegusur kuburan. Dia mecah-mecah duit di pos. Alah, masih doyan aja duit begituan dia. Atuh jangankan RT, pejabat-pejabat gak suka pada doyan duit begituan. Waduh, berarti si RT kena karma kalau kayak gitu tuh. Bisa jadi, Gil, orang kuburan digusurin. Tapi anehnya, si RT mah gak makan duitnya. Dikasih ke si Ule. Nah, orangnya nih, panjang tunggirnya. Baru gua omongin. Di, pakai ngomongin gua. Pantesan ya kuping gua peng-pengan aja. Ji, siapa yang ngomongin lu? Gua malah lagi cerita sama si Agil. Ya, Gil? Oh, lagian emang lu artis diomongin. Tuh, pedean. Ini yuk, ngomong-ngomong ikut gua yuk ke rumah RT. Ji, mau ngapain ke rumah si RT? Mau minta duit lagi lu? Ya elah, sensi ayah. Gua mau ke rumah RT, mau terima kasih doang. Udah ayo temenin gua. Ji, nggak tahu-taunya nih anak. Si RT kan lagi sakit. Oh my god, si RT sakit. Itu makhluk seperti itu bisa sakit. Joh, lu kata si RT Ultraman kagak sakit. Dia kan manusia, digigit kucing masih ngejerit. Nih, gua sama si Agil lagi nungguin si Bori ambil makanan, mau ngejenguk si RT. Dia kan lagi sakit, ya kan? Iya, lagian lu emang Jol mau ke rumah si RT. Bawa apa itu? Waduh, iya ya. Gua bawa apaan ya? Mana gua kagak tahu lagi si RT sakit. Nah, Gil, kuenya udah ada nih. Nah, tuh si Bori udah datang. Dah yuk, ntar lagi mau hujan. Nah, kebetulan nih Gil, kawan-kawan kita udah pada kumpul. Lu pada mau ngejenguk RT kan? Atuh puguh. Dia kan RT kita. Dia sakit, kita juga merasakan sakit. Nah, warga yang baik nih, lu contoh. Nih, dia nih. Udah yuk, Jol. Aduh, mah badan begini amat ini. Ya Allah, udah 2 hari nggak ada baik-baik. Aduh, obat warung pek agak mempan ke badan gua. Aduh, udah gua syarat-syaratin ini. Pakai sapu keduk, sama sapu lidi, sama ya. Lah, aduh, aduh. Buru, lama lu, aber. Assalamualaikum. Teh. Aduh. Waalaikumsalam. Aduh, ada orang tah. Aduh. Ketinggalan ini mah gua. Aduh, kehabisan dah. Ini lu pada mau ngapain ini ke rumah gua? Gini, Teh, kita dapat kedengeran kata RT sakit. Makanya nih kita sama kawan-kawan dateng buat ngejenguk RT. Berarti lu pada peduli ya sama gua. Duh, syukur dah kalau lu pada peduli sama gua. Alhamdulillah. Aduh, ini ngomong-ngomong, lu bebawaan apa itu? Kayaknya enak kayak itu. Nah, ya nih Teh nih, kita bawa makanan sama kawan-kawan. Biar RT cepet baik. Mending aja RT baik mah. Anak-anak, keluarga pada seneng. Iya, Teh, kita kesini ngedoain RT biar supaya cepet baik. Teh, ini ngomong-ngomong kagak ada minuman apa ini? Ih, dikira bulan puasa kali, minuman kagak ada apa kagak ada. Ambilin apa, Teh? Oh iya, gua lupa, Gil. Ya udah, lu tunggu di sini. Gua mau ambilin air dulu ya. Aduh. Aduh. Atau iya gitu, Teh. Syekh, kudu aja tamu yang nyuruhin. Ini. Udah tenang. Gua mau lu datang nggak udah seneng. Udah dulu, gua ambilin air dulu. Aduh. Gua pindah ah. Lu ngapa pindah? No, gua depan pintu takut lamar urung. Sono nama jangan mepet ayah. Yalah. Tuh, gua kasih air yang warna tuh. Iya begitu, Teh. Syekh. Aduh. Ini ngomong-ngomong, Teh. Gelasnya kemana? Ji, kata dia mah main kali, kagak kasih gelas. Oh iya, gua lupa. Malum lah. Gua lagi meriang, jadi bawahnya lupa mulu. Dulu, gua ambil dulu. Ya, jangan lama-lama, Teh. Orang sakit mah nggak boleh banyak diem. Udah sana. Bor. Apa? Si RT jalannya parah amat ya. Ya begitu lu. Itu bagaimana no? Lihat no. Udah lanus begitu. Gua mah ngeri kelewat doang. Iya juga sih tapi ya. Ntar kalau dia mati, pos serem. Gua mah nggak berani ke pos. Ih. Aduh. Nih gelasnya nih. Dah tuh. Aduh. Ji, Teh. Dewek sih ngeluarin gelas 2 doang. Pen ini tamunya ada 4. Seh, dewek begitu amat kita nggak dianggap tamu. Jodar dewek mah. Alah. Iya. Lupa gua. Itu berempat ya. Udah gua ambilin aja dah. Tungguin. Aduh. Aduh. Lu sih yo, orang lagi sakit suruh-suruh aja. Aduh. Nah. Nih, tuh gelasnya 2 lagi. Aduh. Nah, gitu, Teh. Kalau tamunya 4, ngasih gelasnya 4. Jangan tamunya 4, ngasih gelas 2. Nih, Le, gelas buat lu, Le. Teh, ini kagak ada makanannya apa? Atau orang mau beli-beli gorengan, Teh? Emang mau tah? Atau mau, Teh? Di sono ngeloyok ke depan beli. Ya udah. Lu tungguin dulu, gua mau ke warung. Aduh. Teh, jangan lama-lama. Saya lapar jasa ini kita. Ya udah. Aduh. Perasaan gua yang sakit dah. Tapi gua nyediain tamu. Aduh. Ini mah gua yang capek jadi ini mah. Aduh. Aduh. Nih gorengannya. Nah gitu, Teh, tamu mah kudu dihormatin. Nih, Teh, piring, Teh, tolong, Teh. Ini buat nara gorengan. Aduh. Nih sekarang gua tanya sama lu pada dah. Lu niatnya mau ngebesuk gua apa bikin gua parah? Ih. Buset, dari tadi gua dirongrong aja. Pergi nggak lu? Gua gerik sama sabun nih. Pergi nggak lu? Dari gua sakit, sampai nambah sakit sih gua. Aduh. Aduh. Aduh.